café sombre au confort du frima, surgit l'heure cruciale où s'arrêtent les pas. 49 hivers se sont enfuis, funestes depuis l'instant précis où, par un choix céleste, à 4h30 au cœur de la nuit sans écho, s'éveilla prématurément mon plus tendre joyau. Il habitait mon écran, mon flanc souverain, depuis 7 mois déjà, ce passager serein. Si le vent avait grâce en ce ventre fertile, il puisait la vigueur d'une enfance indocile. Mais quelles ailes brûlantes l'animaient en secret pour vouloir, solitaire, affronter l'imparfait. Il dédaigna l'abri, le gîte et la pâture. Ces 2 mois de repos qu'offrait la démesure, non. Cette crevette rose, ce fragment de mon sang, voulait briser ses fers, être libre, vivant. Devant cette volonté, je dus m'abandonner. Que faire sinon le suivre et le laisser régner? Il parut sous mes yeux dans sa nudité fière, sans un cri, sans un mot, défiant la lumière, mais déjà mendiant le souffle souverain. Il réclama les terres pour son frêle destin. Les dames en rose alors d'un geste sans détour l'emprisonnèrent de vers loin de mon amour. Sur la table austère mon âme s'est brisée, bien jeune, bien seule et de peur épuisée. Je pleurais ce fruit pur que l'on me dérobait sans que ma main caresse ce front qui s'en allait. Rester là dormait donc, le dit-on pour remède. Mais comment oublier ce fils qui me succède? Dormir sans ce trésor, ce viscéral et moi, était un concept ou cette mère pour moi. Pourtant j'avais œuvré le corps en défaillance, 23 heures durant au seuil de la souffrance, pour lui ouvrir la porte au prix de ma douleur et lui offrir la chance et l'éclat de l'honneur. J'obéis à l'appel, sombrant dans le repos, épuisé d'avoir mis au monde ce héros. Ce furent là les prémices, les toutes premières heures d'une vie de maman aux sublimes couleurs. Mais la vie est sentier dont on ne sait la fin, et nul ne peut choisir son départ ou son gain. À peine 40 ans de présence et de grâce, il a fini l'ouvrage, il a quitté la place. Son heure ayant sonné, il a lâché la vie et des flots détestables. Mon âme s'est emplie, mes yeux perlent toujours, mais la raison s'éclaire. Il est où il doit être, au-delà de la terre. Petite crevette au regard innocent, d'il y a 49 ans, vit en moi à présent.